Дыууын фыццӕгӕм ӕнус адӕмӕй домы цырдызмӕлын, тагъд хъуыды кӕнын ӕмӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ архайын. Цымӕ Къоста куыд сарӕхсыдаид нӕ дуджы цӕрын? Уыцы фарстайӕн дзуапп зынтӕй ссардзыстӕм, фӕлӕ нӕ бон баци рӕстӕг фӕстӕмӕ раздахын ног технологиты фӕрцы. Федтат, нырыккон дуджы хорздзинӕдтӕ дӕр ис. Цалдӕр азы размӕ интернеты фӕзындысты Къостайы ног хуызистытӕ. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та федтам Къостайы ног фӕлгонц. Ууыл бакуыста ӕрыгон къамисӕг Тменаты Барис. А это просто какая-то идея, которая родилась у меня в голове. Мӕ сӕры хуымӕтӕг хъуыды райгуырд, ме мбӕлтты руаджы мӕ къухы бафтыди. Бакусынмӕ йыл хъавыдыстӕм нӕхи аирхӕфсыны тыххӕй, фӕндыди мӕ рӕсугъд къамтӕ скӕнын. Рӕсӕгӕй уый ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн ӕмӕ уыйбӕрц адӕмы зӕрдӕтӕм фӕцӕудзӕн, уый. Афтӕмӕй та сӕ парахат кӕнын мӕ зӕрдӕйы дӕр нӕ уыди. Къамтӕ иу хсӕвмӕ адӕмы хсӕн апарахат сты. Дыккаг райсом Барис йӕ куыстытӕ федта ӕппӕт социалон хызты дӕр. Афӕдзы рдӕджы фӕстӕ йӕм фӕзынди ног къамтӕ сисыны хъуыды. Фӕлӕ уӕд Къостайы цур хъуамӕ ӕрлӕууыдаид йӕ уарзон сылгоймаг. Аннӕйы сурӕт сарӕзта журналист Дзиуаты Фатимӕ. Первый проект мы готовим. Фыццаг проектыл кусгӕйӕ Бориккӕн ӕххуыс кодтон. Иумӕ-иу ацыдыстӕм къамтӕ исынмӕ дӕр. Стӕй нӕм ног къамтӕ сисыны фӕнд куы фӕзынд, уӕд бирӕ хъуыды кодтам, куыд ӕй равдисдзыстӕм ацы хатт. Сагъӕс кодтам, цӕуыл хъуамӕ дзурӕг уой, ууыл. Ӕнӕнхъӕлӕджы мӕ зонгӕтӕ фӕкомкоммӕ сты Цӕлыккаты Аннӕйы къамтӕм. Бауӕндын мӕ кодтой Аннӕйы хуызӕн тынг дӕ, зӕгъгӕ. Афтӕ ссардтам ног сурӕт. Къостайы ног сурӕт саразыныл куыст цыди фыссӕджы райгуырӕн хъӕу Нары. Къамты фыццаг сесси систой иу боны ӕмгъуыдмӕ. Чи дзы архайдта, уыдон куыд мысынц, афтӕмӕй уыцы рӕстӕг никуы ферох кӕндзысты. Уыцы бонты тынг уазал уыди, нӕ дарӕс бӕзджын уыд хъарм, фӕлӕ уӕддӕр уазал кодтам. Къамтӕ истам Нары, Къостайы райгуырӕн хӕдзары. Уыди уазал, фӕлӕ нӕ тухӕнтӕ дзӕгъӕл нӕ уыдысты. Къоста у ирон адӕмы уарзон хъӕбул. Диссаг дӕр куыннӕ у, фӕлӕ нӕ алкӕмӕн дӕр у нӕхион. Ӕмӕ нӕм, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй фӕзыны Къостайы ног хуызы феныны хъуыдытӕ. Уӕвгӕ, цасфӕнды рӕстӕг куы рацӕуа, уӕддӕр Къостайы ном ӕнусты цӕрдзӕн адӕмы зӕрдӕты, зарджыты, нывты ӕмӕ ма раст интернеты дӕр. Тменаты Баристы, Дзиуаты Фатимӕты ӕмӕ уыдоны хуызӕн зӕрдӕргъӕвд адӕмты фӕрцы. Ӕз ууыл дызӕрдыг нӕ кӕнын. Къуымӕллӕгаты Фатимӕ, Рӕмонаты Олег, Ирыстон ТВ.